Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Massakkut unammisussat tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersut. Illuatungaani Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersut. Aajukua takusinnaavasi K-33 arsartussaat. Una unammineq assut aamma pissanganarluinnartumik ingerlasinnaavoq. Ukua arsartussat tullii Kussak 45 arsartussaat takulaariarlugit nassuiaatiginiarsarissuaq qanoq inissisimasoqarnera. Suu. Tassa nassuiaatiginiarsarilaassavara massakkut inissisimaneq uani pulje B-mi, tassa puljep aappaani massakkut Aqissiaq arfinilinnik, naamik, Aqissiaq itsioqqallutik semifinale qulakkeereernikuuaat, taava kisianni ukua iluminni arsartussat massakkut K-33 aamma Kussak periarfissat suli ammapput namminneq aamma periarfissaq, ja, assaminni paarivaat namminneq suliariniartussaallugu. K-33 tungaanninngaanniit naligiinnarneq aammalu målinik sisamanik ajorsarsinnaaneq naammagiinnassuaat. Kussak 45 semifinalimut angunniassaguni minnerpaamik målinik tallimanik ajugaasariaqarput. Kisianni aamma målinik qulinik assersuutigalugu Kussak 45 ajugaasinnaaguni puljemi etsinngorsinnaapput, Aqissiaq to-mut inissillugit. Ja. Tassa pissanganartorujussuarmik uuma unamminerup siulia pissanganarluinnartumik sekundit naggataanut, sekundit kingulliit naggaterpiaat tikillugu pissanganartorujussuarmik naammassipput. Puljemi siullermi B-67 aamma IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersut semifinalimut angupput. Atagu takoriartigit ukua puljep aappaani kikkut semifinalimut angussinnaanersut. K-33 Qaqortuminngaanniit tungujortunik kiateqarput. Illuatungaani qaqqornertunik sungaartunillu. Kuka Lars Jeremiassen, Kussak 45-mi periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarluni atorluanngitsoorpaa. Tassa Kussaap sapinngisamik periarfissamininnguit atorluarniartartussaassuaat. Minnerpaamik målit tallimat pisariaqartippaat ajugaassutigissallugu. Ullumikkut unamminerit pissanganarluinnarmata. Una unammineq ullormut kingullerpaajuvoq aamma pissanganariataarsinnaavoq aamma. Suu. Massakkorpiartut inissisimasoqarallartillugu. Uani puljemi siuttuullutik Aqissiaq semifinale qulakkeereernikuuaat. Taava K-33 massakkorpiassaaq anguteqqagallartutut inissisimavoq. Tamanna allanngorsinnaavoq Kussak 45-kkut. Tallimaraarluni siuarsinnaaguni. Suu. Uani ippassaq ilanngunnikuuvoq aamma arsartoq ataaseq K-33-mi. Nummer 15-imik kiateqarpoq. Suli isersimanngilaq Inunnguaq Geron Enoksen. Suu. Ippassaq unammereernerit kingorna Kussak 45-minngaanneersoq nummer 8, Elias Rosbach, sungaartumik mianersoqqussummik tunineqarnermi kingorna massakkut aamma ullumikkut nassataqarpoq, taamaalilluni uani unamminermi sungaartumik takutitsivigineqaqqissagaluaruni toqqaannaq aappaluttumik tunineqarsinnaavoq. Tassa una arsamik ingerlatsisaq massakkut. Illuatungaani K-33 taamaattumik nassataqartoqanngilaq, sunga ippassaq mianersoqqussummik nassaavigineqartoqarsimannginnami. Aajuna frisparkimik nalilerneqarpoq Kussak 45 frisparkertussatut. Nummer 8, Elias Rosbach, frisparkertussanngorpoq. Toqqaannaq. Målmandilli annaappaa. Tupinnanngitsumik måleriaqattaassapput. Suu, aamma. Kussak 45-miut. K-33-kkut taanna piareersimaffigisariaqassuaat. Suu. Måleriallaqqissut arlaqarami aamma Kussak 45-miittut. Taamaappoq. Linjinni Kussak 45-ni qitiusutut inissisimasoq Aatu Løvstrøm. Ulluni siuliini aamma sungiusaasuutigaluni arsartuusoq Aatu Løvstrøm. Ulluni siuliini assut iligiinni qitiusutut inissisimasaqattaarnikuuvoq. Suu. Imatut pingaarutilerujussuarnik isertitsisanngikkaluarluni kisianni Nummer 33. Iligiinnut isumalerujussuarmik inissisimasoq malunnarpoq. Hans Knudsen. Hans Knudsen. Frisparkiliorsimammat. Suu. Naattui tigummigamigit. Suu. Aallartitseqqipput. Taamaasillutik K-33 aappassaanik unioqqutitsipput. Minutsit pingusat sekundillu 20 missaat ingerlareersut. Suli isertitsisoqanngilaq. Suu. Aamma unamminermi imatut aqutsisunik suli ima takunngilagut. Suu. Suli arsarneq tukalaarpoq aallartinniarnerat. Ili ukua arsartut unammisut massakkut inissisimanerat taamaappoq. K-33 aallaqqaataaniit Lars Ole Olsen. Nathan, Aputsiaq Nathansen. Aputsiaq Nathansen. Aatu Løvstrøm. Aamma. Tunngujuleraluarpaa. Unamminerni siuliini ulluni siullerni unammersuarnerit ingerlanneqarnerini Kussak 45 ima takullattaarnikuuagut arsaaffimmi siornatungaani tassa akeqqami paanianni torralluinnartunik isumaqatigiissutitalinnik tunioraateriasaarsinnaasartut. Suu. Ullumikkut aamma pissanganarpoq tamakkua takujumaarnerigut. Aamma imminnut nalunngilluaramik. Suu. Kussak 45-miut peroriartoqatigipajaakannernikkuullutillu. Suu. Aamma inuusuttorpassuugamik taakkua. Suu. Pikkorissut. Kuka Lars Jeremiassen. Uani aamma apeqqutaariasaarsinnaagami kikkut qasujaannerunersut. Tassa taamaappoq. Unamminerup naammassinissaata tungaanut kikkut sukataarsinnaanersut. Kussak 45-kkut aamma sukataallaqqikkamik, målit taakkua tallimat angunissaat imaassinnaasoq angusinnaagaat. Illuatungaanilu aamma K-33-kkut misilittagaqartuunik ilaqarluarlutik. Suu. Soorlu assersuutigisinnaavara immaqa Hans Knudsen. Misilittagaqarluartoq. Suu. Aamma taakkunani alleeqqaaneqarsinnaasarpoq Pia Abelsen. Siornatigut Eqalup 54-imik Kujataaninngaanneersumik arsaqataasarnikoq. Aamma Inuk Knudsen Aputsiaq Nathanielsenilu siornatigut Arctic Winter Gamesini inuusuttuaraallutik peqataasarnikuupput. Suu. Eqqaamavara tamaani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Arctic Winter Games ingerlanneqarnerani Noahlu oqaluttuunitsinni aamma taakkua arsaqataanikuusut. Aap. Unammineq aallarteqqammiinnartoq, Peter Frederik Samuelsen iliginni pingaarutilerujussuaq takorpianngeriarlutigu aatsaat massakkut isertinneqarpoq. Ja. Aamma Peter Frederik Samuelsen inuusukkaluarluni akisussaaffingaatsiarsuaq Kussa 45 iluani paarivaa. Taamaalillunilu aamma anføreriutinneqarluni. Unamminerni siuliini målillattaarnikuusoq maluginiarnikuuarput, taamaalilluni ullumi unamminermi siuliani målertutni unammersuarnermi målertut pingasuni massakkut sisamaasutut inissisimammat Peter Frederik Samuelsen tassalu Kussamminngaanneersoq arfinileraarluni. Aamma ilisimavara ippassaq orluarsisimammat. Ullumikkut eqqissisimaartitaangaatsiarnikuusoq. Isigaq taperluariarlugu, nimerluariarlugu arsaqqissinnaanani taanna piumassusermi aamma takutitsivoq. Arlaqarput qularinngilara aamma unammisaqattaarnerni ukunani taamaasisut. Tassa aamma uagut nunatsinni ila unammisaqattaarnerit ukua turneringit ulluni nikinganeqaat tassami. Suu. Tulleriiaarlugit unammisaqattaartaramik. Aamma immitsinnut tikeriaannaannginnatta taamaattariaqavissorami. Suu, nunarput isorartugami. Suu. Taamaappoq. Taamaammat tamakkiisumik anniaateqaraluarluni tunisisinnaaneq aamma pisariaqarami ulluni ukunani. Suu. Massakkut Inunnguaq Rune. Massakkut una arsarneq inissisimanera imatut inisseqqagami K-33 arsaq paarerusaannarpaat, naammagisimaarинниккамик, målinik sisamanik, målinik tallimanik isertitsivigineqanngikkunik semifinali paariinnarsinnaagamikku. Suu. Nukinguteqannguaratik aatsaannguaq arsaq tunioraaterusaaleraluarpaat. Taktikkerisinnaavaa una immaqa tunioraaterujuuginnarnissaq arsaq ingerlaarterujuuginnarlugu imatut, tassami piffissaq atorluarniarsariinnarlugu, tamaviaarlutik isertitsiniarsarinngikkaluarlutik. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq, Kussak 45 Alaba Thorning tunillugu. Allan Veteranimilli arsaarneqarput. Inunnguaq Rune. Aamma måleriaraluarpoq. Målimiittorli Kussak 45-mi. Steven Skade. Piareersimavoq. Suu. Aputsiaq Nathansen. Allan Veteranimooraluarpoq. Ajoqusersorneqaramili. Arsaq anisinneqarpoq. Toqqaannaq. Oo. Isertingajaavillugu Angula Kielsen. Ja, periarfissarsingajalluinnarpoq. Minutsit 10 Sekundillu 45 missaat kiserneruttut suli isertitsisoqanngitsoq massakkumut tassa semifinalimut uani puljemi anguteqqagallarput Aqissiaq aammalu K-33 Qaqortuminngaanneersut. Unammineq immikkoortoq siulleq aana piffissap affaa ingerlaleruttorpoq. Aat. Aamma isertingajalluinnarlugu Søren Thorning. Aatu ajunngivissamik Suulut nassaarigaluarpaa. Arsamik tunillugu periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq Suulut atorluanngitsuukkaminik. Tunuani Inunnguaq Peroni kiisalu Angula Kielsen tunioraatilaaginnarpaat. Tassa aallartereernerup kingorna Kussak 45 periarfissaqqaalussuarnik periarfissaqarnikuugaluarput isertitseriarnissani atorluanngitsooqattaarlugit, massakkut suli isertitaqanngillat. K-33 arsaq tigugaamikku nukinguteqaratik tunioraanniarsarisarput. Suu. Tassa piffissaq ingerlatinniarsaripallattaramikku. Aatsaat periarfissaq takkutilluinnarpat ingerlateqqinnissaa arsaq. Suu. Tassani taamatut inissisimarpasikkami. Illuatungaanilu Kussak 45-kkut arsaq tigullugulu måleriartarput. Periarfissatik atorluarniarsaralugit aamma. Suu. Kussak periarfissarsiorpippoq, Aatu Løvstrøm måleriaraluarpoq. Akeqqaniaqqusaarlugu. Arsaaffiuteqeqquaninngaanniit Kussak 45 aallartitsisassanngorput. Minutsit qulingiluapajaat aningaataagannalersut suli isertitsisaqanngitsoq. Aatu Løvstrøm. Sinaaninngaanniit. Aamma. Ivik Birkholm assersuartaqattaarami periarfissippallaanngilai. Suu, tassa ulluni siuliini unammersuarneri ingerlanneqarnerini Ivik Birkholm assut aamma arsalerillaqqissutit. Suu. Maluginiarnikuuarput aamma ilagiinni pingaarutilittut inissittarnera, tunioraanniarnikkut aammalu arsaleriaatsikkut akisussaaffingaatsiarsuarput aarisarmat. Suu. Aappaluttuligaanikuugami ippassaani. Suu. Taamaammat ippassaq unammeqataasinnaasimanngilaq. Naak frisparki kingulleq una frisparkiunersoq ilumut. Aana, arriillisinnerani. Tassa ajattarlugu soorlu niui qussertittooramikkit. Suu. Balanceerutsillugu. Aamma imaattoq qimap. Ai. Forfinternerulaarta isuani. Isuatigut ingerlassuugut. Forfinternerulaarta. Isumaqatigiissutigut uniornaveersaarlugit utilaariarluta. Aappeertooruma qasserumaarpagut. Imatut tikikkiartornagit. Ikkuppujortoq. Uanngitsoq. Ataaseq uanissooq. Tunniuppugut malinnassuit illuatungaanukartoq. Normipalaaginnaraluarussiuk aamma ajunngilaq arsaq iserunik naammat. Ila. Måleriartoqaanga aamma målinut qanissila målmand passaannaavittoq. Utersaamaanna nangeriaannaallugu. Periarfissaq atorlualaartigit isissapput. Aap, tassa Amos Rosbachip Kussaap sungiusaasua imaattui oqaatigisai ersaripput aamma annerusumik immaqa ukua eqqaasinnaavagut, Kussaap periarfissat atorluanngitsuugai taakkua uggornartutut eqqaavai. Periarfissanillu takkuttoqaraangat atorluarnerunissaat siunnerfigalugu. Aamma eqqaavaa sinaani aallariartuusaarlutik aallariartuusaariarlutik aallavittarnissaq sinaatigut saassussisaqattaarnissaq siannerfigivaat. Aamma uani anføreriata eqqaarpallappaa Peter Frederik Samuelsen arsaq utersaaraangat aamma periarfissaasartoq måleriarnissamut. Taanna aamma eqqumaffigisariaqaraat. Suu. K-33 anføreriat nummer 3, Allan Vesterlein. Måleriaraluarnermi kingorna. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit aallartitseq. Massakkut arsaaffiup sinaaninngaanniit. Inuk Knudsen måleriallattaavoq. Asserneqarluaramili arsaq anisaqattaarpoq. Måli nikiallassimammata marlortinneqarput. Arsarnerlu ingerlaqqissinnaanngorpoq. Alutsiaq Nathansen, seqqortumaatsiartorsuarmi måleriaraluartoq. Iluatsinnaguli. Kussak 45 aallaqqaataaniit naammassiniarsarissallutik piareersartut. Aatu Løvstrøm. Uani opstillingip eqqarsaatigissagaanni holdit tamarmik 2-2 atorneruaat. Suu. Nunatta tungaani marluk inissisimallutik saavanilu marluk. Aamma paarlakaaterujuulaarlutik roteringa. Suu. Qallunaatut taamatut taasartagaat. Holdit tamarmik taanna atorneruaat. K-33 periarfissarsiorpoq Allan Vesterlein. Tassa tullattaanerit takussaajartuaarput. Suu. Aamma anersaartornissami imaappoq pisariaqartitsilinngujunnguatsiaramik. Suu. Tassa immikkoortoq siulleq naammassinissaanut suli 6 minutsit 44 sekundit. Arsaq suli ingerlasoq aallartinneqarsimammat illuanut. K-33 aamma sinaaninngaanniit aallartitsisussanngortinneqarput. Aputsiaq Nathansen. Tassa massakkutut inissisimasoqartillugu Aqissiaq nummer 1-ioqqasutut semifinalimut anguteqqavoq. Aappaattut K-33 nummer 2-tut anguteqqagallarluni. Suu. Suli målertoqanngilaq. Suu. Piffissaq. Piffissaq sivisulaartoq. Ingerlareertoq, ja. Tassa 13 minutsit 45 sekundillu ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngilaq. Uani Kussakkut periarfissatik annertusiniarunikkit soorlumi anden halvleg ima muminnermi eqqartortariaqaraat arlaanitigut allannguinissartik. Suu, aamma immaqa eqqartornerusinnaavaat saassusseriaaseq qanoq ittorpiaq atussanerlugu. Suu. Aamma ilimagilluarsinnaavarput mumereernermi takusinnaanissaarput immaqa powerplay atorneqarnissaa Kussak 45-minngaanniit periarfissaasinnaasut. Suu. Arit, Søren Thorning. Søren Thorning. Måleriarluni. Aamma. Aamma. Aluta Thorning. Isertinnalaarlu målmandip annaakkamiuk. Tassa sukataarlattorsuupput. Suu. Søren Thorning anginngikkaluarluni assiilluaqattaarpoq. Suu, aamma ilagiinni Sunniutilittut inissisimasaalernikuuvoq Kussak 45-mi massakkut. Taakkua inuusuttunnguit massakkut Kussak 45 qanoq arsartitai. Suu. Imaannaanngitsumik siunissami takusalerumaarigut qularnanngilaq. Taama. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Inunnguaq Keruna, K-33-minngaanniit aallartitsivoq. Aarit, Alupa Thorning, periarfissanngaatsiarsuaq. Aamma napasuata qulaatungaa. Sannerutaa. Sannerutaa. Eqquinnarlugu. Suu. Minutsit sisamat sekundillu 50 kisernerupput. Unamminerup immikkoortui siulleq naammassineqarnissaanut Penia Abelsen nukinguteqannguarani kingumukalaarluni. Aamma. Iluatsinnagu sinaanut anisimmassuk Kussak 45. Aallaqqaataaninngaanniit aallartinniarusaartussanngorput. Tassa suli isertitaqartoqanngilaq. Kussak 45 semifinalimut ingerlaqqinniassaguni minnerpaamik målit tallimat angullugit ajugaasariaqarpoq. Suu. Pissartanngorniunnerit una allaalaarami siornatigut ingerlanneqarsimasuninngaanniit. Suu. Malunnarpoq aamma ukioq kingulleq GM-ertoqannginnera malunniutaalaartoq. Suu. Soorunalimi piumassuseqartupilussuupput, malunnartumik uninngarrassimarpasikkami aamma arlaannik susoqalaarnissaa utaqqerrassimarpasikkamikku. Suu. Aamma kisianni illuatungaani una uninngaannarsimaneq ilaatigut killeqartarnikuummat, timersorsinnaanerit. Suu. Taavalu una nalornineq qaqugu unammisoqaqqissinnaanngornissaa ilaatigut piumassutsimut aamma sunniutaasarsimammat. Taamaammat imminut piumaffigerujussuaqqaarluni aamma sungiusaqattaartarneq ingerlanneqartariaqartarsimavoq. Suu. Taava aamma massakkut takusinnaavarput ullumikkut unammisaqattaartuni kikkut ukioq una kingulleq sungiusarluarsimappat. Suu. Naak immaqa periarfissaq killeqarnikuugaluarput. Suu. Aamma malunnarami ukua Nuumminngaanneersut taamatut massakkut soorlu puljemi aamma Nuumminngaanneersut tamarmik ingerlaqqinneranni immaqa takussutissaasinnaavoq, ukiuunerani Nuummi holdit tamarmik unammiuaarnermi. Suu. Ingerlatsisarmata. Taamaappoq. Immaqa taanna aamma iluaqutaasinnaasutut taasinnaavarput. Taamaappoq. Ukua aamma ingerlaqqinngilaartut Young Guns. Holdi nutaaq, inuusunnerumaat Nuummi aamma arsaattartut, inuusuttuarannguugamik angunniunneq aamma isertingajaallugu. Pissanganartorujussuarmik ingerlannikuuaat. Suu, taamaappoq. Aamma pissanganarpoq ukiut tulliuttut qanoq inissisimarumaarneri taakkua ersinneruleraluttuinnarumaarput qularinngilara. Taamaappoq. Minutsit marluk sekundillu 40 amigaataaginnalersoq suli uani unamminermi isertitsitaqartoqanngitsoq qularnanngitsumik måli siulleq isertinneqariartuuppat qiimmaallaataasinnaagaluartoq. Suu. Suli isertitsisoqanngilaq. Kussak 45-minngaanneersoq Aatu Løvstrøm, aamma periarfissarujussuarmik. Aatup qeqqanooriartagai assut periarfissanik ammaassisarput. Suu, aamma ilaminik takunnillaqqittorujussuugami. Taamaappoq. Aarit aamma tassa takoreerikkatakkaluarpaa. Suu. Peter Frederik Samuelsen. Soorlumi Kussakkut aamma målinut qanillattorujoortut. Suu, taanna massakkut minutsini kingullerni ersaraluttuinnarpoq. Pisariaqavissorami aamma ingerlaqqinniassagunik. Kisianni aamma ima Amos Rosbachip team timeouternerminni eqqaasaa periarfissanik atorluaanissaq taanna suli iluatsinngilaat. Aap. Amos Rosbach aamma siornatigut arsaattarnikuuvoq, seeqquminik eqqaamanerlunngikkukku ajutuulaarnikooriarami. Suu. Peqataanngilaq. Stormer. Taamaattorli uninngaannarnani sungiusaasutut peqataanissamut periarfissaq atuunnarpaa. Suu. Kussak 45 periarfissarsiorpoq. Alaba Thorning. Isertitseriaraluartoq iluatsitsivallaanngitsoq. Tassa eqqaasinnaavarput unammersuarnerit ingerlanneqarneranni ima isiginnaariaanik isersimasoqanngikkaluartoq kisianni taamaattoq Haalip illorsuup nippasimaarluartarnera maani misigilaavissorparput, tassami unammisut iligiillu imminnut suaartaattarnerat assut Ersarillunilu nipituuliortitsivoq. Imaallaat uumarinneruvoq aamma. Suu. Eqqumiikkaluaqisoq. Aamma. Isiginnaartoqanngitsoq. Suu, aamma una sunaasimassanerpoq. Uani susoqaqqissaarnera. Akkumuleriunngilarooq. Aap. Kisianni frisparki Kussak 45-mut, titarneq killingaqqissaavani. Isertitseriartussanngorput. Minutsiinnanngortoq muminnissamut periarfissaq annertooq Kussak 45 pivaat. Nå. Aamma. Kuka Larsi tunineqaraluarnermi kingorna måleriaraluarami. K-33 målinik illersuisuata arlaat ima toqqisimagamiuk teqeqquaninngaanniit Kussak 45 aallartitsisussanngortinneqarpoq. Naterli aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Vinkililukkami aamma isertitseriarnera. Suu. Kussak 45. Tassa minutsi ataasiinnaq amigaataalerpoq. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassineqarnissaanut. Peter Frederik Samuelsen. Teqeqquaninngaanniit aallartitsisoralugu. Arit. Periarfissarujussuaq. Qanormigooq. Tassa taakkua suli periarfissanik atortuaanerit. Kussak 45. Suli pisariaqartitatik ima aaqqinngilaat. Målmandi toqqaannaq toqqisoortaqattaaramikku. Taamaalinngikkaangamillu aamma målit uniortoortarlugit. Aap. Målmandi nikerujussuartanngikkaluarpoq. Suu. Annaassiniaraangami. Tassa massakkut inissisimaneq K-33 naammagisimaartutut isikkoqarlutik imatut nukinguteqarujussuaratik målerniarnissamillu eqqarsaateqarpasigatik arsarneq ingerlattaqattaarpaat. Suu. Aana. K-33-kkut periarfissarsiorlutik. Sinaatungaaninngaanniit aallartippaat. 7 sekunder. Tassalu uuma ullumikkut unamminerit kingulliit. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, tamarmik isertitaqanngitsut suli. Minutsit 10 oqaloqatigeeriarpata maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.